guys, we're in Oslo right now. Good morning sa inyong lahat. Ayan. Ito kami sa ibaba, sa beach. Wala kasing hot water, kaya dito kami guys, no? Muna, while waiting, no? Mag-breakfast sana kami, pero wala silang hot water pa. Tulog pa yung staff nila. So, ayun. Walking talaga, no? Walking tayo dito. Yan, guys. So, from there, malayo-layo pa siya hanggang sa umabot ka sa beach. Careful ka lang dito. So, ayan guys, no? Hindi ka mag-picture dyan. Tapos, maganda dito guys, no? Ito yung type ko na beach. Parang adventure na din. And then, muligon pa magtuhod guys. Laag mo guys. No? You have to balance work and life. Ay mo paglaag tiguang na mo guys, no? Nga karon guys, laag mi guys. Yaged kung maligog dagat, no? But ganahan man ning usa nga mag-breakfast usa. So yun. Taob na? Maon. Maon sila. Oh, no? Hindi lang sila dyan. Layo dyan guys, no? From the resort going down to the beach. Nganim gunig dagat sa Oslo guys, kay kuan magbukid naman ni dire. Hi, good morning. How's your stay? Good. That's good. We just have you with the whale shark? Wow. Yeah. It's my third time here, but I haven't experienced no shark watching. Okay. Yeah, because I don't know how to swim as well. Oh, okay. But you don't need to know how to swim because they help you. Really? Yeah, you can wear a life vest and then you just hold onto the boat. Mm. Yeah. But have you been to Sumilon Island? No. The beach is nice. Oh. No? Should go there. It's nice. There, oh. It's just 20 minutes or 25 minutes from here. Yeah. You just pay 600, I think. 600? Yeah, per head. Oh. The beach is nice. Nice to meet you. Nice to meet We go downstairs. Na guys, makig-friend ka guys sa mga other, mga tourists guys. You know, dapat friendly tayo mga Filipino sa mga bisita natin dito, no? Sa Maudin na sa Spain. So, ito guys. Layo sad siya guys. Uy. Pero muna akong ganahan guys. Uy, kasi sige tag lingkod sa amo to. Amo guys. Ang diri guys. Yes, layo jud diri kita bitaw ka atong akong ipakita ni mga picture. So diri guys, no? So maabot ta ka diha sa kanang ilang rag ana din na guys. Makita ni mo sa Agoda, baby. So, wako sa Palawan, guys, ha? Nara ko sa Oslo, guys. I think mo ni nakita na ako one time sa Facebook, no? Very.
Diri guys. May ninerita diri nga init no. I think it's 7 a.m. in the morning. Ha? Okay, vitamins ba guys, no? Vitamins. Dere. Asam ta maligo? Murag di ta kaligo. Murag chill-chill ra ri dere. No? Marno, marag chill-chill, picture-picture, no? Pakaligok. Okay. So, mani siya guys, no? Ang Stay and Save Resort here in Oslo, no? Hindi siya guys. Nature plus tranquility. Ganahan mo peaceful guys, resort, isang arim dere. Ah, yeah. Ah, so pwede ta kaligo gyud no mo naog lang ta dinhi guys. Dinhi ana para maganahan kung ganahan ka maligo. Ana siya guys. Ana siya guys. Ya ka ganahan kay mag picture ana kaligo. So makaligo ra gyud ay oy, di ingon nga di ta kaligo. Hi guys, nandito na kami ngayon sa beach, no, ng Oslo. Tapos na kami mag-picture-picture kahit mainit. Ayan, mag-picture kami kanina. So, ito na kami, maliligo na kami guys. Dito lang kami dahil hindi mainit dito na part. Doon kami nag-picture-picture kanina guys. Hi guys, so tapos na kami maligo. Pabalik na kami sa aming room. Ayan. Ayan, so pabalik na kami sa room namin guys, no, sa itaas. Dahil tapos na kaming maligo. And high tide na din. Ano, pagpagkao niyo. Ha? Tanaw daw. Nga naman? Langog. Oh. Babalik na kami. At tura taas. Log. So, ayan siya guys. Okay naman dito guys, no? Exercise pa. Ibug kay siya guys. Ganun siya mamasol guys. Oh. So, iya kay siya na masol. Lana ara gyud ay no? Nanay na masol dito guys. So, kung ganahan mo maligog beach. Dako yung Nice dere guys, no? Kung ari ka maligo. Ganyan dako. Ulan na. Yan, narasad sa Cebu guys. Kuan lang. For 3 to 4 hours ang biyahe from Cebu City going here. Yan naman. Higni siya. Mga gian, padong dagat, o kabalik sa lalululu. Dali na, uy. Sakit na kong tiyan. Exercise sa tuhod, labs. Hangak siya guys. Mao ni ba sa padung saka sakit sa tuhod. Padung naog okay ra.
Usab pa ka? Ya, musab bro. Saan na diya? Traktora gyud guys, mga 8. Ako man namigligo. Siguro mga 7 kape no? Ano? Naligo ito mga 7 and then naman migligo mga 8. Kahangak. Yes. Kalayo di ay. Maka na guys. Ano mo ang pangagdanan pa dong saka sa taas. Otash. Hangak. Layo pa dyan. Hangak. Hangak kay guys no. Tiding layo pabalik. Padung naog. Di ka hangakon. Murag dool. Pero pabalik. Tinghangak ka. Sakto ginilang giingon guys nga. While bata pa ka, mulaag ka. Kay katiguang ni Mood. Siyempre di ka kalaag kay mobility issues. Kutas. Oh. Makasagam. Exercise noon. So muna ilang resort guys no. Nindot siya guys no kay kanang nature plus peaceful siya. Muna ilang mga kuan made of nipa. Nindot guys. Ganyan mo mag-relax. Then mag-beach. Nga nara sa Cebu. Ari mo dari. Nice. Layo lang yun ang dagat guys. Hangakon jud mo. Bukid biya ni dari. Padong sa beach. Yan ay tent. Muna siya. Nga affordable rasad ang rooms nila no. Nabagay ragid ang ilang gipangan sa ilang room no sa ilang resort. Nabagay ra ilang gipangan sa ilang resort no sa ilang resort. Stay and save. Maka-save jud ta. Kay cheap ra. Good morning. Kutas lang jud. So, ano siya guys, ilang receiving. Yan, maligo sa ni. This is exactly what I need and where I want to go. You know, because I like the beach and it's very peaceful here. Let's adventure gamay. Kay layo ang beach. Manaog pa ka, mga 100 steps siguro going down to the beach. Ayan, wala akong ganahan. Nature, tranquil, and clear water. Here in Oslo, we're staying here in Stay and Save Resort. Yung mga tree house. Affordable lang ang rates nila guys. Hi guys. Tapos na kaming maligo no. So mag-aalmusal muna kami. Naghahanap kami ngayon ng restaurant or karinderya, pwede, no?
Hi guys, so tapos na kaming kumain. We're going back to our resort. Sa labas kami kumain guys kasi wala silang restaurant. Pinagiba nila and then magta-transfer daw sila sa may garden nila na doon nila ilalagay yung restaurant nila. And then hindi sila walang free breakfast or pwede naman na may offer ng breakfast pero wala. So yun ang cons, no? Dahil hindi sila nag-offer ng breakfast, no? Kaya lalabas pa ang mga tourist nila para kumain sa labas. So yun guys, yun ang cons.